һалдат Мостай Кәрим. Һәйкәл тора. Имеш һөйләйҙәр, был билдәһеҙ һалдат һәйкәле. Билдәһеҙме? Ошо бахыр кеше. Билдәһеҙме? Хәтер! Әйт әле! Атакаға күтәрелдек бергә. Йыға һуҡты әжәл бер мәлдә. Ваҡытлыса йәнә терелдем мин. Ул мәңгелек һынға әйләнде. Ҡаршыһында түтәл-түтәл гөлдәр. Изге ялҡын булып яналар. Баш өҫтөндә таңдан ҡоштар һайрай. Эргәһендә һайрай балалар. Артында уның сал бер ҡатын. Ил инәһе улдыр, моғайын. Нисәмә йыл инде өнһөҙ илай, һалҡын ташҡа терәп маңлайын. Еңеү! Ҡояш балҡый бер битеңдә, Бер битеңдә моңһоу ай һаман, Бер күҙеңдә шатлыҡ нуры һибелә, Бер күҙеңдә әсе йәш тама.